Tabweraso ndi nkhani ina pano pa Malawi Trends. Nkhani yomwe inachitika ku Parliament. Monga lonse tikudziwa kuti mkumano wa aphungu ku nyumba ya malamulo panopa ndizakuti wayambatu. Ndipo lero aphungu anakumananso ku nyumba ya malamulo komwe amakambirana zosiyanasiyana makamaka mavuto amene Amalawi akukumana nawo m'maderamo. Ndiye nkhani imene tabwera nayo kwambiri pano ni nkhani ya Black Box Khalachete. Ndipo amene anayankhula zoti Black Box Khalachete ndi nduna yoona zachilengedwe a Patricia Whiskers, pomwe iwo amamuza Moses Konkuyo kuti akhale chete. Ndipo izi zitachitika kunabuka mikangano makamaka Parliament zomwe zinapangitsa kuti Speaker wa nyumba ya malamulo Samia Suleiman anene mkumano wathera pomwepo. Ndipo tatiye tione zimene zili mu video. Black Box, keep quiet. Thank you, Right Honorable Speaker. Keep quiet, keep quiet, keep quiet. I have the floor. I have the floor. Right Honorable Speaker, I need your protection. Right Honorable Speaker, I need your protection. Honour members, can I have order? Can I have order? No, Honourable members. Honourable members, it is now 5 o'clock. I adjourn the House to tomorrow at 9:30. House adjourned. Mmene taonera mvidiyo yo ndiza kuti umo munali mu nyumba ya malamulo muzinda wa Lilongwe komwe aphungu amachita mkumano wawo wachitatu. Ndipo mmene tinaoneramo ndize kuti nduna iyi inauza Moses Konkuyo omwe ndi nduna yakale kuti akhale chete. Komano mukunena kwawo ananena zoti Black Box Khalachete kutanthauza kuti Black Box ndi akunkuyo. Ndipo izi zinakwiyitsa anthu ambiri zomwe zinapangitsa kuti kuyambike chipwirikiti kodi zotsatira zake. Izi zinakakamiza Speaker wa nyumba ya malamulo kuti anene zoti mkumano wathera pomwepo akumananso mawa. Koma ngakhale zinali chomwechi nduna imene inayankhula zimenezi, Mayi Patricia anapempha zoti Speaker wa nyumba ya malamulo apatse chitetezo. Umutu ndi mmene zakhalira ku nyumba ya malamulo. Osayiwala kupanga subscribe kuti nkhani ngati zizikupezani kufikira